of schedule, fantastic. My idea for this part is not to go the full 2 hours. Not even I can take it. Don't imagine yourselves. But I will make a change. I will start by talking about training methods. Because it's something that I bring from my own reality that I wanted to share with you. It might be a bit dense for some, but I wanted to leave you with the idea. Okay? I wouldn't like to miss that opportunity. We make a break, and then we see how much time we spend on scouting. Maybe we just discuss some ideas, even from your experiences at home. Are you okay with that? Seems fine? Now we will lose your momentum. เขามี2 ชั่วโมงแต่ว่าแน่นอนเขา2 ชั่วโมงเราสิให้เวลาพักผ่อนว่า2 ชั่วโมงมันไล่โคตรเราอย่างนั้นไล่โคตรแล้วเขาสิเริ่มจากเราสิให้ไอเดียเป็นฝึกซ้อมเนาะเขาจะอันนี้เป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2เราเบิ่งเนาะสุดท้ายเรายังมีเวลาเท่าใดเราสิอธิบายเกี่ยวกับ scouting เนาะ Yesterday I talked about something with you, if you remember, where I only showed an image and I didn't provide proof or any visual to follow. Do you remember when we talked about that half-space cross that I just mentioned to you? It's a trend, it's happening, it's valuable. I just don't have the data to show you. At night when I was going through the training session that we did, in one of the stops, randomly I found this online, it's not mine, someone got 3 or 4 examples and I said, whoa. Look, just struck, let me bring this to you. I filmed it with the phone, don't pay too much attention to the quality, but I hope it gives you the idea, okay? คือวันนี้เราให้เขาจอเห็นผู้แต่ว่าเป็นผู้มีวิดีโอแต่ว่าวันนี้เราอยากเขาจอเป็นวิดีโอคือวันนี้เราได้อธิบายเกี่ยวกับข้อสอบจากพาสเปซนี้อย่างนี้เป็นอันนี้เป็นเช่นที่อันตรายสำหรับข้อสอบเนาะเราให้เขาจอเห็นวันนี้เป็นวิดีโอโมเมนต์ผู้ This is difficult, first touch cross, not for everyone, obviously in the air, in the zone. What they are going for. It's just a simple serve. Simple, but the execution is not that hard. But that zone where the ball is hitting, it's very difficult for the defenders and the keeper. วันนี้เราอธิบายอันนี้เป็นเช่นที่อันตรายของต้นเบิร์บ้าน Okay, I just wanted to share that with you, hopefully giving a better visual idea of what we were talking about. เราอยากเขาจอเห็นวิดีโอมีแต่เห็นผู้สื่อ So, I want to know, share with me, how do you evaluate your exercises? I'm not talking about the table, the coding that you do, subjective, objective. How do you categorize your exercises? Do you do that at all? When you are writing an exercise, 4v0, 5v2, attacking, defending, what's the structure that you use? You come from different backgrounds. Share with me if you can with just some topics. Do you do that? Don't you do that at all? เราอยากผู้สนับเจ้าเราอยากพูดว่าเป็นขั้นต่ำเลยตอนเขาโจซองทุกมื้อเขาโจให้เป็นพอเป็นแบบจังใดเนาะแต่สำหรับเป็นการทำเป็นบอลมา evaluation to evaluate การประเมินบอลเนาะเขาโจเห็นหรือผู้เห็นถ้าเขาโจเห็นแนวไหนเราอยากอันนี้เป็นปัญหา Yes. Anybody? Do you do that? There's no shame if you don't do it. It doesn't mean you're a bad coach. If you have an idea, you do your exercise, you're doing just fine. What I'm asking is another step. What do you call your exercises? Do you call them anything at all? They might be great, but do you put a name to them? Do you go over how much time you spend on each exercise, or you don't? คือบางทีตอนพอโจเห็นโปรแกรมนั้นพอโจเขียนซื้อบอกหรือพอโจรู้ว่าพอโจเสียใช้เวลาเท่าไหร่ And I'm not talking about necessarily periodization, meaning that you, when you go to the training, you don't know for sure, okay, I will do 2 times, 10 minutes, 3 times, 8 minutes. That's one thing. But then,
Do you put that in boxes? Any one of you? So that after a period of time you review it to evaluate. Do you do that or not at all? Very practical, with an idea very concrete. Sorry. เราบอกว่าตอนวิแคมกระจกในนอนกระจกตรงวิดีโอเนาะอันนี้เป็นชุดออนอันนี้ชุดแกมของทีมเขาเนาะแต่ตอนซ้อมกระจกบุตอนซ้อมอย่างว่าอันนี้กระจกโอเฮ็ดตามแผนหรือเฮ็ดบุดีเนาะแต่ตอนซ้อมกระจกไทยวิดีโอคือกันคือเป็นมีกระจกผู้ว่านักกีฬาได้พัฒนาบ่หรือบ่ได้พัฒนาหรือนักกีฬาได้ตามแผนบ่ Great topic. Transition and what is happening finishing the drop. So we will tightly the links. Session game. Game 2v2+1. Transition roll. So a set of names for each exercise that they all know exactly how to apply. If you are not doing that, I'm going to share with you a tool. It's not the best tool. It's not bulletproof. I like it. I was taught with it, especially because of that. There are gray areas in football. Sometimes it will be difficult to put one exercise in one or in another one. But it's a tool that you can also manipulate yourself and allow you to see. After a period of time, where am I spending my time? Warm up, main part, cool down. Closed exercises where no ball exercises. How much time am I spending on those? And sometimes when we get that data back to us, it speaks to us. And maybe we can think of better ways in which you can make the best out of the training time that we have. That's the overall idea for this discussion that we are going to have right now. อันนี้เราสีแนะนำพระเจ้าบอกว่าผมแม่นว่าอันนี้เราเป็นตัวที่ดีที่สุดเนาะเราแนะนำพระเจ้าซื่อๆแล้วพระเจ้าทักไอเดียได้เลือกแต่พระเจ้าแต่ว่ามันคือโอเคทุกๆมื้อเราพูดว่าอันนี้มันว่าค่อยใช้เวลาเท่าไหร่พอข้อไม่นี้เป็นอันนี้เนาะค่อยเฮ็ดเป็น possession game หรือเป็นเฮ็ดเป็น functional สุดท้ายค่อยเฮ็ด put down ค่อยใช้เวลาเท่าไหร่ Always remember, it's difficult to find the perfect tool. All of them have limitations. And every time we try to put things into boxes like we spoke yesterday about the stages of the game, we move further away from looking at the complexity of the game. So, the idea is that after you build your game model, that apart from defining the characteristics that we will see later, about how you categorize your players, what you are looking for, the behaviors that you want from them, that you have a training model that is directed towards the idea that you have. นพอจตรงนี้ทั่วแบบของนักกีฬาแต่ต้องมีทั่วแบบของเกมคือกัน These concepts have been applied where I come from, especially in a certain part of the country. Not all of the country applies it, but all of the coaches that go through the education at the federation will learn this, not necessarily apply it. It's a tool. I can also share with you in English where you can see presentations from my professor with a different approach but with the same background because he was the one that created it. He was the one that started the football coaching education in Portugal.
เนาะเป็นคือมันจะเป็นคือ organization จังสิเนาะอันนี้เป็นไอเดียมาจากประเทศโปรตุเกสผมเห็นทุกคนเป็นแบบนี้เนาะแต่อีกตัวหนึงเราแนะนำพระเจ้า So the first part that he took in order to categorize the exercises was use or not use of the ball. That's the first thing. เบอร์หนึ่งเป็นไซบ้านหรือบ่ไซบ้าน Ball, no ball. Easy to start with. Hang on. The second division he made was, can we go and score at a goal or not? เบอร์สองเป็นยิงบ้านจบสกอร์หรือมีหรือบ่มีเนาะ And so, three main categories of exercises are created. General methods of preparation, no ball at all. We'll go over that. อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเป็นบ่ไซบ้านเลยเนาะ Specific methods of general preparation, where you have exercises where the ball is acquired, but the main objective of the exercise is not to score. We will go over that in a minute. เบอร์สองมีเป็นไซบ้านแต่ว่าบ่มีจบสกอร์ And specific methods of preparation, the ones that are closer to the reality of the game. When there's the goal, there's the objective of the game present in the training session. เบอร์สามคือสุดท้ายต้องมีบ้านและมีจบสกอร์ General methods don't include the ball, focus mainly on the general and specific physical capacities of the player. อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะเป็นคือบ่มีบ้านเนาะ We can talk about strength exercises. Okay, how much time are your players spending on an exercise like this? This is general preparation, not specific. No ball, no goal. อันนี้เป็นคืออยู่ห้องฟิตเนสเนาะอันนี้เป็นแบบอย่างบ่มีบ้านบ่มีจบสกอร์ Nothing wrong with these exercises. It's just about knowing what are you applying or what is your setting applying. How much time is he spending on that? พอเจ้าแน่นอนพอเจ้าต้องรู้เมื่อใดพอเจ้าเข้าฟิตเนสเนาะหรือพอเจ้าซ้อมจักชั่วโมง We also have endurance with the different physical capacities that I'm sure you've heard before within your coaching education, แล้วแน่นอนมีระบบหายใจเนาะ where you can do exercises either for testing the players or sometimes for the players that didn't play too much. It's a big issue these days because you have so much, the substitutions. Given that it's 5, you need to create different groups. The ones that didn't play, ones that play less than 45, ones that play 30, and sometimes this is the only way to go over exercises when it's just running, for instance. อันนี้เป็นคือมีเทสเนาะหรือพอเจ้าอย่างทีมเนาะอย่างทีมเป็นคืออันนี้เป็นนักกีฬาลง11ตัวจริงอันนี้เป็นนักกีฬาที่ผู้ใดมีโอกาสลงดื้อหรืออันนี้เป็นนักสมองที่ได้เด็กประมาณ20นาที30นาทีเนาะ Speed, another physical capacity that you can try to develop. Not that much, but at least try to maintain it. Sometimes you do it without the ball too. สปีดคือการเนาะบางทีบ่ใส่บ้านบ่มีจบสกอร์ Sometimes with agility exercises in place and also flexibility. It's true that flexibility, when you talk about it in the football context, if you are talking with coaches from gymnastics or something else, they look at us and they think we are crazy because what we do is not flexibility. Sometimes it's called stretching, if you know what I mean. The cool down at the end of the training. And the player, even your fitness coach, whatever, he can do everything perfect, but you know that sometimes the players just there, just sweating, just cooling down. But this is another category of exercise that you can have within the general methods of preparation. agility กับ flexibility คือกันเนาะอันนี้เป็นคือบางทีใส่บ้านบางทีบ่ใส่บ้านหรือวอร์มอัพบางทีตอนพอเจ้าเริ่มวอร์มอัพพอเจ้าบ่ใส่บ้านหรือหลังจากซ้อม cool down บ่ใส่บ้านเนาะ Exercises have of compensative nature too. Now we go into the first category with a little bit of specificity of the game, where we have the ball already contemplated. อันนี้เป็นผู้ซ้อมเนาะตอนเฮาใส่บ้านแต่ว่าบางทีบ่มีจบสกอร์ Here, the theory, the framework, is subdivided in 4 different types of exercises. อันนี้มี1 2 3 4เนาะ Technical improvement. The professor behind this needed to change the name for technical improvement. Before, he called it out of context exercises. And then with all the reflections, the discussion in the coaching courses, he decided to, no, we are talking here about exercises where we have the passing drills with controlling, very close in terms of options. We will see that in a minute. วันนี้เป็น
เขาเป็นว่าเป็น technical improvement คือการพัฒนาของเทคนิคเป็นคือภาษาญี่ปุ่นสองบ้าน Kind of what Arun was talking about with the names, maybe you might consider to change it a little bit. If you are not using it, maybe you will see some advantage in trying to apply this in your setting, okay? Ball possession exercise, it almost goes without explanation. We are talking about those exercises that it can use goals, but that's not the main goal of the exercise. It's about keeping possession and not going for the goal. เนาะหรือสองเป็น ball possession เป็นคือ possession game บางทีพอเจ้าใช้ job score ได้แต่ว่าสำคัญสุดเนาะเป็น possession เนาะเป็นจับบ้านสองบ้านเนาะ Circuit training, we are talking about those exercises where you divide the team in different groups and each one is doing a different type of exercise. And here you have like a menu when you go to a restaurant. I will show you in a bit. It's a menu and you later can study it more online if you want, where you find a lot of the possibilities that you have. You can do a circuit only physical, with all the stages being physical, technical, tactical, with 3v3. Over there, no ball. So it's a menu for you to choose from, and then categorize the exercise. อันนี้ภาษาเขาเรียกว่าเป็น circuit เป็นคือบางทีพอเจ้าเฮ็ดหลายๆกลุ่มบางทีใส่บ้านบางทีบ่ใส่บ้านบางทีที่3ต่อ3บางทีเป็นเฮ็ดเป็น agility เป็น physical เนาะ And recreational. Here we put exercises that I would put my money down, that I'm sure every one of you also do. One way or another, a moment of the season, we are talking about the football, those exercises where it's not about the game model in itself. The ball is there. Sometimes there are very high demanding in terms of technical quality. You see a lot of things in those exercises, but since we are not going to score goals, there's things that are missing there from the game model. It comes inside a specific method of general preparation. สุดท้ายมี recreational เป็นคือเป็นทุกที่เป็นม้วนๆสำหรับนักกีฬาคือบางทีมีลิงหรือมีเทนนิสฟุตบอลหรือเทนนิสวอลเลย์เนาะวอลเลย์ฟุตบอลเนาะอันนี้ตัวที่เป็นม้วนแต่ว่าบ่มี job score มีบ้านแต่ว่าบ่มี job score Well, here we enter in the specific methods, the ones that theoretically, whichever the sport that we are involved in, we should be directing our attention because they are the ones that represent better the game. Here, everything that belongs to the game is present or should be present at most. อันนี้เป็นตัวสุดท้ายคือมีบ้านเนาะมีบ้านและมีบ้านมี job score เนาะเป็นคือคู่เกมอันนี้เนาะ Sorry, some photos are missing because of the net connection. Don't focus on it too much. Finishing exercises, where the main goal will be to score goals. เป็นหนึ่ง finishing เนาะอันนี้ job score สุด This is the one that always causes a lot of stir-up and discussion in where I'm from. And there's a lot of divide too. These tactical missions exercises are ones that constrain the players a lot. I will make sure to have then a board to show you how they are built. But imagine you dividing the pitch in thirds and also with the channels. But the players are put inside the boxes and most of the time they cannot go away. Sometimes we use them in the beginning stages when we are trying to make the players learn or help them learn how to position in a different system. So that they are more constrained to a certain area, it removes some of the liberty of them, but they get a better sense of where they are supposed to be. That's why they call tactical mission exercise. ๆคือสองเป็น tactical mission เป็นคือเกี่ยวกับระบบเนาะเป็น 100% เป็น tactic อันนี้ให้นักกีฬาเข้าใจสไตล์ของพวกเจ้าระบบของพวกเจ้าเกมบุกเกมรับ Patterns of play, like we did yesterday, and here it can go from no opposition, which I don't like in terms of trend with all the education and access to skill acquisition classes that we have. We know that if there's no opposition, there's an element of the game that is missing. So here we include too the part of the training yesterday. Defensively, that's a pattern of play.
when I was just telling them where to go, I was telling them where to go. It was not open. If we then put the ball, and I was not there, forget about that specific moment. Imagine that we were further along the season, and the players start moving the ball around in front of them, and they need to adjust to the thing. That would be a different exercise, okay? Because the decision is not meant for them. They need to adapt at every moment. Bersama paten of play, beku mencok taktik juga det var på jobb och tidigare när killar på jobb och kan jag inte den killarna. Hur har vi bevarat ljudet där på land? Sectorial, intersectorial exercises. We are talking where we are practicing the relationship in the sectors of our team. Just this example that I was giving. If you put your front line against your back line playing with the front line players trying to score goal, and you are working the balance of the synchronization of your defenders and how your attackers are behaving towards your game model, it's a more open exercise. It's a type of exercise that, for instance, we do more in national teams. Little time, you need to work on the organization. Okay? Ini receive sectorial, intersectorial, beva, pemai, cứ bạn chi, mình có cho xong công năng thì phải kiếm chặt, cho số bình công năng cũng có cho xong bình công năng nó. Services game rồi bình game nó. And I take this opportunity to speak about those gray areas I was talking about. Set pieces, you get straight away you go there. Oh yeah, when we practice the free kicks or just the corners, but you can also do it within a game situation, an 11v11, a 10v11. And there's the gray area of subjectivity where you tell me, you tell your coaching staff, you teach them, okay, I was doing the set pieces within the 10v10, but my goal was a 10v10. Then I will put it either here or the competitor. If your goal was just to have them to be playing in the 10v10, 9v9, but your goal was to focus your feedback in the set piece development of your team, you put it inside the box of the set pieces training. We have set pieces, maintenant on corner kick, free kick. Le pojo het mit set pieces ce non, bati au mi-game mit set pieces pojo son free kick, corner kick, anakila. Le bati pojo het game, si possible, d'autonomie set piece pojo son anakila and set piece. And we finish with those that you know so well. Competitive exercises. Here we put the ones we are talking about 9v9, 8v8 to 11v11, where all the possibilities are open to the players. Hopefully, within the scope of the tactical missions that you attribute to them. Okay, and this finishes the overall framework that we have in place to characterize our training. Time competitive, ben coupe game le, game, bet to bet, go to go, si possible, non. Nakila mi itsala te vaneno, pocho konganti ba nakila pocho konganti non, comment te non. So far, so good. Any doubts? Does it seem a logical way, even if you don't agree with it, or is it causing a little bit discomfort? What do you feel about this? Does it make sense in terms of the way it's structured? In the war, me idea war, that's looks at now. Go for it. Feel free to speak up. For me, this indicators is brilliant because currently right now I would have a record as one Sure. So I have my game, first thing after the news cycle in the media, they will go where to assess it, where they look for this, whatever it is. It gives a structure. Yeah. It's an option. I sometimes within this, I change one name that I don't feel comfortable with, or I have
a certain exercise that I know the one that created this framework would put it in another box, I put it in another one, because it always depends on your feedback and idea. Because I could show you an example, tomorrow I will start with it, where the same structure, the same exercise with the same number of players could be put in 3 different categories. It depends on your feedback, how the players are actually performing the exercise, a passing exercise, are they laughing, are they goofing around, recreational, are they passing the ball actually to one another, your intention was technical improvement, okay? So it always depends on how your approach is being put forward. เราบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีเนาะว่าปัจจุบันนี้เราใส่บางทีอยู่ในแผนฝึกซ้อมเราใส่โอเคอันนี้มือนี้คอย tactical 1 tactical 2 tactical 3แต่เดี๋ยวนี้เราพูดว่าต้องเขียนซื้อเนาะหรือแบบนี้เราบางทีเรามาจากไอเดียใหม่ My intention is not to overwhelm you, once again. I won't go over every slide because for every category you have rules of application. What are the limitations? I will go over the ones that I consider more important, and I will mainly show you the videos that can help you better visualize which type of exercise goes where. เดี๋ยวนี้เราเช็คไปเพิ่มเนาะ So as you can see, when we talk about the technical improvement exercises, we talk about low complexity, fewer numbers of players involved, more contacts with the ball, and you can have it in different ways. Like we started the exercise yesterday, where I put everyone together and they were doing those passing sequences, passing to one another, different variations. อันนี้เป็นคือประสานทรงบันคือเขาเป็นคือตัวนี้ผมมีผู้ต่อสู้ These are not examples to be followed, as you well understand, I'm sure. It's just to help you put in boxes this type of way of characterizing the training methods that we have in football. And then it always depends on the goal of the coach. I don't know the goal of these coaches within these exercises. Someone from the outside might be looking at your exercise and doesn't know what was your main idea when you created it. เขาเบิ่งวิดีโอแต่ว่าเขาบอกพวกของผู้ฝึกเนาะเขาบอกเป็นเราซ้อมเป็นเกมบุ๊กเป็นเกมฮับเป็น transition หรือเป็นมิเตจับบ้านซ้อมบ้านเขาบอกเนาะ Ball possession methods. Beware when you put too much focus or emphasis in the rolos or in ball possession exercises without direction. If you accept that I give you this advice, because when you spend too much time in rolos, the players don't need to look. Usually, depending on the setup, but you see where I'm going, they don't need to worry. They don't even do this because it's all happening in front of them. That's not the game. Now I serve a purpose, but there's something missing in terms of the constraints. เราแนะนำพระเจ้าผู้น้องอยู่เราอยู่ทางประเทศกันเป็นพิงแต่ว่าปัญหากับพิงเนาะมิเตจับบ้านซ้อมบ้านผมมีสแกนบางทีผมมีผู้ต่อสู้เจ็คนั้นผู้จำเป็นเนาะอันนี้เราแนะนำผู้ต้องเสียเวลากับพิง Sometimes the overuse of ball possession exercises without the possibility to go and score goals might create, even unconsciously, the idea in your players that it's more about maintaining the ball than going for the goal. That's why, regardless of the method that you will use after this session, that you evaluate how much time you are spending on each thing. Okay? อีกอย่างหนึ่งที่เราแนะนำเราบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่าง possession game แน่นอนต้องเห็นแต่ว่าถ้าผมมีประตูถ้าผมมียิงบอลผมมีจบสกอร์นักกีฬาพวกเขาจะเป้าหมายนักกีฬาคิดว่าบางทีเป้าหมายของทีมพวกเขาจะได้บอลเนาะจะจับบอลส่งบอลแต่ว่าผมมีจบสกอร์แต่ว่าสุดท้ายเนาะถ้าพวกเจ้าอยากเก็บชัยชนะอยากได้3 แต้มเนาะต้องมีจบสกอร์ This is the menu that I was talking to you about that if you want, I will share with you for everyone who's interested in knowing. It's very hard that the category of exercise is not here. Because every exercise that you contemplated, he applied it, he
thought about it, it's very comprehensive. Ball possession with superiority, inferiority, the transition of spaces, all the possibilities are here contemplated. And the array of exercises that you are doing these days. You might be calling it a different thing, you might not be calling it nothing. But they will probably fit in one of these categories, okay? No.ทุกexercise ที่พ่อโจเห็นต้องเว้นอยู่ในนี้เนาะเป็นคือบางทีทีมที่มีบ้านมีคนแรกว่าผู้ต่อสู้หรือเดินน้อยเดินใหญ่อันนี้รายละเอียดนี้ต้องมีตอนพ่อโจเห็นexercise เนาะ And another gray area that I mentioned here, you might have a goal in these exercises, despite the principal reference saying that ball possession, no goal. But you might have a goal here, but it's not the main goal of the exercise. And you create a situation where it's about the ball possession, and once the opposing team that's in inferiority recovers the ball, goes to a counter in a small goal. But that was not, to score was not the main reason of the exercise, okay? These are the possibilities that you have inside this exercise. ตอนนี้นะพ่อโจต้องเห็นเป็น possession play เนาะแน่นอนเป้าหมายผมเป็น job score แต่ว่าเราในนั้นพ่อโจใส่ goal น้อยเนาะเป็นคือตอนนักกีฬาเห็นทุกตอนบางทีมีโอกาส job score หรือตอนผู้ต่อสู้ไต้หวัน job score เราไว้แล้วก็เห็นไม่เดินไม่ You can have same space with transition of players or sport players. The options, as you know, are infinite. Hopefully, and that's a thing that sometimes if we don't have a game model framework or idea of what we want to do, sometimes we just go to the training and do 5v5 no matter who the player is. It will be advisable to gain time and connection between your players that all the teams are thought beforehand. Who am I putting together? Either pressing or position. Center backs with the full backs, even if it's relations like my left fullback and my left winger. But there are always things that they might be picking up in terms of the way they open themselves to receive the ball or pass. คือบางทีคืออันนี้เนาะเป็น5 ต่อ 5เราแนะนำพ่อโจบางทีพ่อโจโอเคไปกันได้แล้วแต่ว่าบางทีเราแนะนำเนาะใส่กองหลังกับกองหน้าหรือใส่แบ็คไซด์กับพลิกไซด์เนาะให้เขาโจมีโอกาสที่บ้านนำกันเนาะแนะนำกัน Inside, the options are many. It's a menu. Maybe you will find in this framework something that you never thought about, and maybe you find value in it. Okay? I'm not telling you how to coach. I'm trying to give you references, tools to improve your coaching. That's the main reason. เป็นคือรายการอาหารมันแต่ว่ามันสำหรับแต่ว่าเนาะเป็นเรื่องที่พ่อโจเห็นตัวน้อยเห็นตัวใหญ่เห็น1 โซน 2 โซน 3 โซนใส่ผู้ต่อสู้ก็ใส่เห็น2 ทีม 3 ทีมใส่โกลก็ใส่โกล In terms of the circuit training, sometimes it serves a good purpose for those days after the match, when you have so many different groups of players that were used, not used just a little bit. It's a way in which you can control better the time each one spends on each stage of the series. พ่อโจอยากเห็นเป็นซีคริตเนาะเราแนะนำพ่อโจเห็นเป็นหลังจากดูแข่งเนาะบางทีพ่อโจเห็นหลายๆกลุ่มเนาะกับสเตชันประมาณ2 นาที 3 นาทีเราเห็นพ่อโจ But just to show you some of the things that I'm not covering too much here, but that you can find later if you want, you will have a set of limitations. What are the problems when you're playing these exercises? And you have references like to create a circuit training, usually you need a lot of material, a lot of equipment. Do you have it in your context? Don't you have it? Usually these exercises take too much time of a training session. You need volume to see the effects of them coming to life. So all of these things come to your conscious when you are defining your structure of the session. แต่ว่าถ้าพ่อโจอยากเห็นเป็นซีคริตเนาะเราบอกว่าบางทีเนาะต้องใส่อุปกรณ์อะไรพ่อโจมีบอกอุปกรณ์พอหรือพออีกอันหนึ่งพ่อโจใช้เวลาโดนหรือบ่โดนเนาะบ่ต้องใช้เวลาหลายพูด And physically on side, physical, technical if you will,
with the ball just passing. Others, ones on the other sides of the pitch, might be doing something else. อันนี้เป็นไอเดียเนาะเป็น technical มี tactical มีบางทีมี physical คือกัน So different disciplines. In terms of the recreational methods, the thing, we might use it for different reasons, even though they might not be that connected to the game. In terms of the way the group is feeling. Are we coming from a tough defeat? There might be a number of reasons why you consider, instead of working on the organization of the team, that you might decide to go for this type of exercises. And you are doing just fine if you do so. Just as long as you have that logic behind it. แต่พวกเราให้เป็นตัวที่เป็น recreational เนาะบางทีผมเป็นผู้เกมแล้วเป็นให้นักกีฬาดีเวลามันเป็นคือเกมทีมวันคือฟุตบอลเทนนิสคืออันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ Surely you have experienced that yourselves. One of the problems sometimes with these exercises is that when you think, oh, this is a day where I don't want to demand too much from them, but the players take this, as you know, too seriously. And they don't want to stop it, they go for every ball, sliding tackles, you name it, jumping, and because that's the competitive nature. So you need to always be aware and fine-tune and maybe cut short and sometimes make them rotate. But no, be aware. Sometimes you think that no wonderful exercise, more playful, more joyful, but it can come with a downside with the way it's actually being played. ปัญหากับอันนี้บางทีพวกเราอยากนักกีฬาพักผ่อนน้อยนึงหรืออยากนักกีฬาบินคือเป็นเกมที่ม่วนแต่ว่าบางทีนักกีฬาอยากเห็นเต็มที่เนาะเพราะว่าที่ว่าเป็นคืออยู่ในเกมเนาะแต่ว่าอันนี้ต้องอธิบายดีๆให้นักกีฬาหรือบางทีพวกเราเปลี่ยนทีม Even an exercise is stop. You can have an exercise that's similar to a road. What's the objective? Is it playful like I was talking to you about when I started? Or is it being about actually keeping possession? Same structure of the exercise, but just the way that you conduct it changes where you put it inside the training. พวกเราต้องคิดก่อนตอนพวกเราออกกำลังเนาะต้องมีเป้าหมายพวกเราต้องการอย่างจากนักกีฬา Finishing exercises. One of the biggest constraints that we sometimes find, it happens to us in the national team, it's not about the level that we work in. Number of goals is a very important aspect in this matter. When you are trying to develop that attitude in your players to go for the goal, but you have no balls to practice, or 5 to have all the team do a finishing exercise, it's hard that it actually accomplishes its goals. When you have no balls to play in the finishing exercise, it's a big constraint when you want to actually practice the finishing, the scoring of the play. เนาะถ้าพวกเราอยากสอนเป็น job score เนาะ finishing ต้องใส่ความหมายอยู่ใน exercise แล้วต้องมีมัดบันหลายหน่วยแล้วบางทีพวกเราต้องคิดว่าค่อยใส่เตะกองหน้าบ่ค่อยใส่กองกลางกองหลัง job score คือกันบ่อันนี้เป็นรายละเอียดที่พวกเราต้องคิดก่อน And sometimes we focus so much on certain areas. Because of the way we see football or like football, but data like we spoke about might help us considering other options. But when we close these exercises too much, the finishing drills, the finishing exercises, sometimes we are missing out on opportunities to explore the finishing in other areas. If we focus too much, always on the same type of finishing exercise, okay? The same shot distance and everything. จนพอเจ้าให้ job score เนาะ finishing พอเจ้าต้องคิดเนาะบางทีเพียงออกกำลังทุกเทื่อพอเจ้าต้องคิดว่าผมมีแต่เขาอยู่ในเซนสิบแต่ก็ยิงเลยบางทีพอเจ้าอยากใส่โพสต์บ้านพอเจ้าอยากใส่มีแต่ใจเนาะแต่นอนเส้นเนาะพอเจ้าต้องคิดอันนี้ Then again, you have many options. You create no opposition,
you create just one player opposing. You can do it in very small games where the goal is that you are always shooting. You can constrain the exercise to be, instead of a competitive one, it's about shooting, it's about kicking the ball to the net. เนาะบางทีพอจอมคิดว่าเดี๋ยวนี้เป็นจบสกอร์แต่ว่าคอยใส่คู่ต่อสู้บ่ใส่คู่ต่อสู้มี2บ้านบ่ทีนึง2บ่มีคอสบ้านบ่ And I was talking about the number of balls and everything, not to say that it happens to you, but this happens especially in the youth teams. When you get like 10 balls to practice, and then you say to the player, hey, but when you shoot, you need to go and pick it up. I like that as a principle, to teach a young kid. I like it, but you want him to score goals. But he knows that if he fails the goal, then he will have to run so much meters to go and get it. And maybe you are constraining him in the wrong direction. That he's not shooting to score a goal, he's shooting to at least not having to go and get it so far away. So, in another aspect, and some of you former players, you know this, these exercises are very important for the frontline players, it's true, our midfielders, but everyone on the team likes to do this. Try to create moments where it works, especially with the players that are most likely to score, the strikers, the front players, but make sure that within the week or within a period of time, you have your defenders also making a part of it, because somewhere down the line, in one game, you're going to need it. And it's an exercise that they all love to do. ตอนพอจบเห็นจบสกอร์เราแนะนำ2 อันคือบางทีสำหรับทีมเด็กน้อยมันบรรลุพอเนาะถ้ามีแต่สมมติว่ามีแต่10 น้อยเด็กน้อยมี15 คนเนาะถ้าพอจบก็นักกีฬาถ้ายิงพวกเขาต้องไปเก็บบันเองเนาะนักกีฬาเข้าใจว่าพอไม่ผมไม่จบสกอร์พอไม่เราไม่อยากไปเก็บใบอยู่พุ่นเนาะเราไม่เห็นเต็มที่อันนี้เบอร์ 1 เบอร์ 2แน่นอนสำคัญสำหรับกองงานเนาะจบสกอร์แต่ว่าบางทีให้เป็นคือมวลสำหรับกองงานกับกองงานแต่ก็จบมีโอกาสผมเป็นทุกเทื่อเนาะแต่ว่ามีโอกาสจบสกอร์คือกัน 15 minutes and we make a break for everyone to breathe. อีก15 นาที We have gone over some of this because of yesterday, the exercise of the patterns of play, and some of its problems, and the advantage that I wanted you to think about, reversing. Maybe consider it along the line. And that you also can put those defensive exercises within this category. And you have many options. You can include the whole team, only midfielders and attackers, patterns of play with your back line in front line where you do direct attack. Usually with these exercises, the main issue is if you spend too much time on them, there's little room for the players to decide. So consider, even as your training is going, within the same session, you say 3 options to them, and they practice. And then the end, you say, now you choose. At least it becomes a little bit more variable. Because no one knows, they know the options, but no one knows what exactly is going to happen. อันนี้คล้ายๆกับตัวที่เราเห็นเมื่อนี้น้องตัวสุดท้ายมีนั้นเป็นเกมบุ๊กเนาะแล้วมีจ็อบสกอร์แล้วแนะนำพระเจ้าเนาะเป็นคือถึงพระเจ้าเห็นแบบนี้พระเจ้าอธิบายพระเจ้าต้องการอย่างจากนักกีฬาอันนี้แน่นอนเนาะแต่ว่าต้องบอกกับนักกีฬาอันนี้เป็นออปชั่นที่ 1อันนี้เป็นออปชั่นที่ 2อันนี้ออปชั่นที่ 3ต้องมีออปชั่นหลายคนอันนี้เบอร์ 1 เบอร์ 2นั่นหลังจากนั้นเนาะให้เวลาให้นักกีฬาตัดสินใจเองผมไม่ว่าพระเจ้าบอกให้นักกีฬาต้องเห็นแบบนี้เราต้องเห็นจังซี่เลยเนาะให้นักกีฬามีออปชั่นคิดเองเนาะ Usually the decision has been made for the players. But there are moments when it's advisable to do this, others when it's better to move on to a more open play type of exercise. เนาะบางทีพระเจ้าต้องบอกให้นักกีฬาต้องเห็นแบบนี้เนาะเราไม่มีออปชั่นแล้วเราต้องเห็นจังซี่แต่ว่ามันสำคัญให้นักกีฬามีโอกาสตัดสินใจเอง
If I have time, maybe tomorrow, because of the 16 players that we have, I might change a bit what I had thought about for the session, and I will do one of these statical missions exercises so that you see how much constraint it is, and that you think about, okay, what the advantages I can take from here, and what is best to look out for. Alors, si hay pas cho in, cứ mình yêu đơn để ít thuần hơn cái nó. In terms of the sectorial exercises, are the ones that help to create, to bring your tactical principles more to life in the controlled play by you. Because the competitive ones, it's so open, okay? Thì bên sectorial là phải chỉ đơn mua nhai. You can have 75, 65, the possibilities are numerous. Today we will do a little bit this exercise, a similar situation like this. You can define thirds, zones of the pitch, and as the exercise progresses, you allow players to move between and others need to stay, so there's a lot of room for variability for you to use. And he put your tongue walk nakila, many more some zone nu, le som zone som, le som zone sam, le, and then tongue nakila project, put your mini head zone nu, the patch of heady, high nakila backbone, good pen zone le song now, pen good game now. Competitive exercises. You can think also when you create within your microcycle and you play against like a friendly match with a team, you have the option to do it without knowing how the other team is going to play, or you can choose a team that resembles how your next opponent is going to play. And he been competitive, men peu, cái dunia nóเป็นบางทีเป็นตัวเป็นยาวพอสิเป็นตัวสิเป็นหรือบางทีผู้ช่วยบางทีวันนี้เป็นพนักงานเลยพอจะอยากผู้ช่วยกับทีมที่ระบบคืออย่างกับทีมที่พอจะที่กับเป็นวันเสาร์เนาะอันนี้เป็นอย่างเนาะนั่นทั่วไปช่วยsorry พอจะที่กับทีมที่ระบบซ้ำๆวันนี้เป็นพนักงานหรือวันพุธพอจะอยากผู้ช่วยกับทีมที่3-4-3-3คืออย่างเนาะI decided to bring this example from Deschamps because he does this every World Cup, every final competition. They sometimes show a lot of their exercises, and he always gets a youth team from where he stayed to play, even if it's with the players that didn't play, for instance, the first game. But then he puts the structure, the system of play of the opposing team. He asks some of the behaviors that the opposing team will do, and then he can also use it for the video and the team meeting with the players. Just to think about this competitive exercise with a different vision from your part.อันนี้เป็นสตาร์ทของDidier Deschampsเนาะผู้นำผู้ฝึกทีมสัตว์ประเทศฝรั่งแล้วมันเพื่อนกับทีมที่สตาร์ทเพื่อนกับทีมที่เราเจอนัดต่อไปบางทีเป็นทีมของเด็กน้อยบางทีเราใส่นักสำรองแต่ว่าเป็นผู้เก่งน้องไทยนักกีฬาเข้าใจน้องระบบของผู้ต่อสู้นัดต่อไป And we are going to finish 2 minutes more. Because set pieces we will talk a little bit about it tomorrow. สุดท้ายอีก2 นาที The main thing to consider this type of exercise, we already touched it a little bit briefly. It comes a lot from all the players actually engage in the exercise. How serious they take these exercises. And it falls on us to make the exercise be as real as possible. Because, as we've seen, it impacts a lot the outcome of a game. แน่นอนสุดท้ายเนาะก็จะต้องอธิบายเป้าหมายนักกีฬาเนาะมีเฮาเฮ็ดหยังเฮาสอนหยังและอยากของก็จะเป็นให้นักกีฬาเฮ็ดเต็มที่เนาะบางทีบางคนบ่สนใจบางคนบ่อยากเฮ็ดเนาะแต่ว่าอยากของก็จะเป็นให้นักกีฬาเฮ็ดเต็มที่ How do you train set pieces? Tell me. เราทำก็จะต้องก็จะสอนเซตพีซก็จะเฮ็ดแนวใดเอาตามเนาะตาม
How do you approach it in training? Out of curiosity. What's your approach knowing that sometimes you have this to deal with in terms of all the players actually engaged with this type of exercises? Pagkausam na dahil ng set piece. Then you want to hantar ba? Okay. So on va gặp team nào, vì bên nous, quand on fait une set piece sur ce, non, deux, un deux, ton quand on fait si peut aussi peut, non, quand on y ton set piece, donc son peut set piece, non, tu vois, quand on fait une game. Alors, il y a qu'un an, puis game have dans cette piste, il y a cette piste pour nous. Another thing that surely it happens to you too when you are beginning a process, you have so much information that you need to pass to each position, what you are expecting. And when you are on the pitch and you need to go over every single player, sometimes it's hard. If you have never considered this possibility, even if it's with groups of players, sometimes you will need to call everyone in. So go with the team, the time that you can spend here, you can spend in the session. Sometimes you can go in by groups of players, center backs and full backs, the back line. These are the positions for you. And I take advantage, before we make a big break, with the 5 subs. This is something to really consider. You can be an assistant or even an assistant coach that, no. I am responsible for the time that you need to lose before the player goes in. To know where he's going, the amount of subs that have already happened with different types of strengths. You need to make players more accountable. You need to make this more about what we expect from each position. When you go inside, adapt. You know the display that I want you to be, adapt. There's no time with all the fast this is going. Donc, quand on sent cette piste, dans les noms, quand on bâtit, quand on le sent, non, pourquoi sont cette piste, non, là, quand on est du deux l'œil, quand on tombe à Tibaï, on a qui là, tout compte, t'as n'importe comme genre, ton homiban, t'as n'importe genre, ton homiban, si avec là, que un coach, à oùเราให้อยู่กับทีมเราเดี๋ยวเราแนะนำทุกอย่างให้พ่อจออธิบายให้นักกีฬากรเขาดื่มเนาะมีบางทีมีประชุมเดี๋ยวพ่อจออธิบายให้นักกีฬาวันนี้เขาเห็นเซตพีซตำแหน่งจอจนเขามีบ้านเป็นอยู่นี้จนเขาบ่มีบ้านเป็นอยู่นี้เนาะให้อธิบายให้นักกีฬากรเขาดื่ม I'm going to be the dictated coach now, not the democratic one. Now we need break. Now we need break. ไปบอล 10-15 minutes and we get back. ประมาณ10 นาที55 นาที And if you have any questions, doubts, curiosities, or want to know more about that, but I don't want to be here laying out information if I'm looking at the faces and I'm seeing that you are not with me. And it's not, I don't take it personal, huh? I don't take it personal. At least for my ego, I think, oh, it's because of the time, the tiredness, it's not because of me. เราพูดมันทุกคนไม่ได้เนาะเราคือแม่งด้วยกันเนาะถ้าเราพอเวลาอีกหน่อยนึง Why I need for these 45 minutes? Let's talk a little bit more. I will go over this much as slightly because it will be a lot of information. Where the main principle that I wanted you to think about, writing down, have a clear idea of the tactical functions, the behaviors that you want for every playing position, and you could have defensive midfielder and others that you want to accomplish. That is my main goal. เนาะพอเริ่มเป็นกับสเกลติ้งเนาะใช้เวลาประมาณ45 นาทีเนาะแล้วหลังจากนั้น
เราอยากพอจบเห็นได้เนาะคือเขียนเวลาตำแหน่งเนาะพอจบต้องการเอียงเกี่ยวกับเทคนิคจากแท็กติกจากนักกีฬา As you see, I bring here a general approach, very general, what is generally expected from every position, attacking or defending, not within a game model frame. That belongs to you. What do you want specifically your goalkeeper to do? Do you want him to be able to connect with the back line with short passes, middle passes, up front? That's what you need to specify regarding your game model. This is very generic. เนาะเราอธิบายเป็นตัวที่เป็นชุดเป็นพื้นฐานเนาะที่พอจบต้องการจากตำแหน่งนี้เนาะผมเป็นspecific เนาะกับตำแหน่งนี้อันนี้เราแต่ตัวเป็นเนาะของเกมของพระเจ้าแต่ว่าอันนี้เป็นชุดเป็นพื้นฐานเนาะนักกีฬาเป็นนะครับต้องมีอันนี้ Do you want me to share with you some thoughts that I have on these scenarios, or you would prefer me to follow strictly what I have here? I'm open. อยากเราแชร์ไอเดียหรืออยากเราให้ตามแรงบอก Do you prefer to share that I share some ideas that I have outside of this, or okay? Listen, goalkeeper. เอาเรื่องจากนะครับเนาะ Henry, the goalkeeper coach, hey, you need to talk. Hey man, go there, go this, go. You are not listening to me, and you think when you played you were listening to the goalkeeper. It's not about how much. It's not about being a narrator of the game. Go work at the TV station and the broadcast. You need to speak at the proper time, concise, and hopefully in the same language. Connected with the words that you usually use as a coach. This is important. เนาะแน่นอนนะครับตรงนี้สื่อสารเนาะแต่ว่าผมเห็นว่าเราเป็นเกมน้องเดียว10 นาทีถ้าเราเป็นแบบนี้เราเทียบอยู่โทรศัพท์เนาะแต่ว่านะครับที่ดีเป็นนักกีฬาที่รู้เราต้องเว้าอย่างแต่เราต้องเว้าตรงใจ Set pieces. He takes charge of the walls and everything. And sometimes we see the goalkeeper trying to define the wall, a wide free kick away from our goal. Show off. Think about it. My opinion. I'm sharing with you how I see football too. We are talking about wide free kicks away from the goal. That you have one guy that you want to be in front, one player. And he can just look at the goal more or less and put himself in. Nowadays, you know, there's a lot of show off about football. Players know when the cameras are turned on them. We hated that. Take away that part of that style doesn't matter, that's not the playing style. That's just style. Think about that when you wasting a little bit time that you don't want to be wasted. You don't need to waste time on that. The player goes there, looks okay. Between the goal, perfect. ในส่วนนี้เราบอกว่ามีปัญหากับเพราะว่าเป็นพฤติกรรมเนาะของงานนะครับบางทีผมรู้เนาะมีคนหลายบางเกมเราเห็นเป็นชื่อเรามาดเนาะเรามาดหลายพวกเนาะบางทีเราว่าที่ไปจนเราเห็นแคมเปญเนาะบางทีไปดูใจเราก็ต้องใส่2, 3, 4 คนแต่เราเห็นเป็นชื่อคนมาดเนาะอันนี้พอเจ้าก็ยังได้ในทีมของพอเจ้า We spoke today about just the expected goals. Don't forget, don't use it. If you now are going to use it within your clubs more, for instance, don't use it to evaluate your goalkeepers. Because it counts every shot, but the shots that went away outside of the goal, he could not have defended them. And you might be judging the goalkeeper on something he could not have done anything. So that's what the expected goal on target means. You only count, if you want to evaluate a bit the success of your keeper, you only count the shots that ended within the goal. คือถ้าพอเจ้าบึ้งรายละเอียดของนะครับอันนี้เป็นคือสมมติว่าพอเจ้าอยากได้นะครับในพอเจ้าบึ้งรายละเอียด
บึ้งตัวเล็กของ expected goals เนาะผมเห็นว่าบึ้งตัวเล็กได้เห็นว่าโอ้อันนี้เป็นนักแคปที่ดีหรือบางทีอันนี้เป็นนักแคปที่บุรีเนาะพอเจ้าต้องบึ้งวิดีโอเนาะต้องบึ้ง attitude ของเราอยู่ในเกม And with the tool that I shared with you, and even our BI, you can create visuals like the best companies are making. And just to see where your shots are actually being produced, even in training. This has a big value to you. And sometimes, because, listen, we tend to overestimate shots on target. We overestimate shots on target. Think about it for a second. A slow shot, I'm exaggerating, a slow shot here to the hands of the goalkeeper is more dangerous than a shot like this that just passed beyond the goal. What was more dangerous? What actually had more chances to create more danger for the opposing team? So put that in consideration. พอเจ้าบึ้งนะครับเนาะนะครับตัวเองเนาะหรือพอเจ้าอยากได้นะครับไม่พอเจ้าต้องบึ้งรายละเอียดเนาะเป็นคือสมมุติว่าพอเจ้าอยากพูดว่านะครับนี้เราทำดีหรือครับวันนี้พอเจ้าเป็นต้องบึ้งยุทธสู้มีอยู่เท่าใดมีใส่แหงหรือไม่ใส่แหงพอเจ้าต้องเข้าใจสไตล์ของนะครับเนาะอยู่บนใดเราทำได้อยู่บนใดเราทำบ่ได้ And sometimes these basic visuals where the goalkeeper touches the ball like any other player on the field. And this was actually a former player of ours, but that's not because I got it, it's because the style that the coach wanted, making him play very outside of the goal. Maybe you are looking for a keeper like this, and this type of visual, okay, that can help you when it's scouting because it's so clear that he's already used to doing it, that it's an advantage that you have when you see these images. This is crazy. อันนี้คือการเนาะอันนี้เป็นนิดแม็กของนะครับอันนี้เป็นคนเราสองบ้านบางที่พอเจ้าแยกได้นะครับที่คือเนาะบ้านอยู่แถวนี้มาสองบ้านอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่าบางที่อันนี้เราเทสต์ของพอเจ้าบางที่อยากได้เส้นนะครับที่อยู่ในโซนอันเดียวเนาะเท่านั้น Just to break the ice a little bit, Alisson, a little bit different, a lot of balls through, and the goal. This was for the goal, so that's why I know you didn't notice and we don't spend too much time on it, but sometimes you ask of your goalkeepers in the final moment of the game, go for it. And they are guys with very good jumping abilities because of all of their training too. อันนี้เป็นนิดแม็กของอลิสันนะครับของลิเวอร์พูลเนาะที่เรามาขึ้นอันนี้เป็นตัวเรายิงเข้ากับลิเวอร์พูล Okay, when you start doing those things, maybe you can get an information even from the opposing goalkeeper. Is there a tendency to play towards one side more than the other? Because when you are practicing during the week, you can put your team. For instance, we will mainly focus our main center back or stronger in the air over to this side. You might be wanting to scout a goalkeeper that has the ability to go long. And if you see a goalkeeper that doesn't reach that off, this gives you that information more quickly without going through so much videos, so many videos. อันนี้เพื่อนเนาะรายละเอียดของพอเจ้าอย่างใดนะครับหรือบึ้งรายละเอียดของนะครับตัวเองพอเจ้าอยากพูดว่าเราส่งบอลเป็นบอลเราส่งบอลยาวเป็นบอลเนาะอันนี้เป็นรายละเอียดอันนี้อีกตัวนึงเป็นเรื่องสไตล์ของพอเจ้าอยากได้นะครับที่ขึ้นบอลอยากได้นะครับที่ส่งบอลยาวบอล Something that you know also is that it's not the same even for the exercises, to practice with opposition or not. And this is the way when you evaluate all the passes with pressure and without pressure. They consider pressure something like getting within 2 meters of the other player. They have to have a reference, like we talked about. But you see, just for curiosity, I brought this to show when you press Salah, he almost doesn't drop the quality of his passing. Press me all you want, no problem. But look at the difference between the quality of retaining the ball possession with Adrian and help me, let's see. Alisson. One drops close to 10% if pressured,
in terms of his passing ability, the other one 25. There are differences between players, as you all know. This is a way that sometimes you can get a better visual on itself. อันนี้เป็นรายละเอียดของคุณภาพเนาะตนสองบ้านอันนี้ตนผู้ต่อสู้ปีกเนาะคุณภาพสองบ้านของมูฮัมหมัดซาลาห์โอลงคือเก่าแต่ว่าอัดริอาโน่ปฏิบัติเป็นนะครับนุสองมา This is the second goalkeeper เนาะอันนี้เป็นนะครับนุสองตนผู้ต่อสู้ปีกเนาะคุณภาพของตนเราสองบ้านรุดประมาณ25%แต่ว่าอันนี้ส่วนเนาะรุดแต่50%This is just to give you a reference that you can also look at the goalkeepers in terms of where they do the defensive actions. Let's keep moving. อันนี้ center back เนาะ So my main idea was for you to see, okay, you can write down, you can have a general idea, but now you can have this, you can look at it, but this doesn't represent your main model, what you think of the game. Now you can go specific, attacking and defending. What do you want? What are the behaviors that you want? When you are scouting a player for your team, when you are discussing the possibilities to get players, or when you are observing the opponent to see what the key players, what does he do, what can he do? อันนี้เท่านั้นอันนี้เป็นพื้นฐานเนาะที่พอจบตรงมีกับ center back และพอจบเราแนะนำพอจบเขียนรายละเอียดเนาะเกี่ยวกับสไตล์ของตัวเองที่พอจบอยากได้กับ center back เนาะอยากตนที่พอจบมีบ้านตนบ่มีบ้านเราสวยบิลด์อัพเราบ่หรือเราบ่สวยเลยอันนี้เราแต่สไตล์ของพอจบเราแนะนำพอจบเขียนเนาะคือแบบนี้พอจบค่อยตรงกันอันนี้จาก center back I don't have the numbers for it, but you also have an idea probably close to this. They usually make good captains because of the position they occupy in the pitch, and they know the nature that they are in if they lose the ball. They are not the type of player more conscious and more takes more risks like we were talking about yesterday. เนาะเป็นคืออันนี้เป็นแยกเนาะบางที center back ปกติเป็นคนที่เป็นมักเป็น captain team เนาะ This is what from a while ago. I just wanted to let you know that if you are getting some type of information like this, always look. How is the shot being done? Not all the statistics should go from 0 to 100 or to 20. Like the BPDA, it should be in reverse. And sometimes, because of the softwares that your scouts use or the club has, they cannot change. And so it might be here, and you're thinking, oh, it's good. Always look at that side too. And finally, the stats that you get, stats, not your opinion, the quantitative data, it's much influenced by the style of play. So you think that passes long, short pass, and it will change dramatically the data for the second pass. พอเจ้าบึ้งตัวเล็กเนาะรายละเอียดของตาเราเนี่ยนะพอเจ้าบึ้งดีๆบางทียูนิตเป็น0 100หรือบางทียูนิตเป็น0 100หรืออันนี้0อันนี้ไหนเป็นอย่างนี้อันนี้เป็น 0.9 อันนี้เป็น 3.5 เนาะ2หรือ 2.5 เนาะพอเจ้าต้องบึ้งรายละเอียดเล็กต้องเข้าใจอันนี้เป็นอย่างเล็กอีกอันนึงเนาะตนพอเจ้าบึ้งdata ของนักกีฬาพอเจ้าต้องรู้สไตล์ของทีมเราที่อย่างทีมนี้เนาะคือนะครับเนาะบางทีเป็นทีมที่ผู้ใส่นะครับต้องเบียดเนาะหรือบางทีเป็นทีมที่ใส่นะครับต้องเบียดพอเจ้าต้องรู้รายละเอียดนี้ต้องสเกลนักกีฬา Also beware. This type of numbers of aerial duels, usually the center backs have a higher percentage. Why? Than strikers. Why? Center backs are better in the air in terms of the number than strikers. And you train a lot with strikers, the heading and the crossing. Why? And no one passes me the ball, I'm just passing and not receiving it. It's important to know. Because
This aerial duels calculates every duel in the air. And usually, it's not only the crosses that you are thinking, it's that long ball that is shot. The center back is positioned back, looking to the ball in front of him, and he has more time, more space to evaluate. And this might change how the statistic go. Don't be misled. Okay? Non, ani lalaiet non portobu d'attaque en center back, bagi portobu na tandil nu lao sana talot non, moment talot le bagi ke boxi 30% penyang. Kalau di center back non, bagi mi banyau, lao bu ban leo, lao ti nu dai bumi ban antara sana kongna menya. I haven't done it yet. I created the button. Pressure or under pressure in my next sport or the sports code doesn't matter. But I will start applying it. When I'll start working again, I'll definitely add that label to the passes because it's nice to know how much a player struggles with his passes under or without pressure. Because even in training, it can help us. Okay, I need to spend more time with this guy to maybe try to help him be better when he's being pressed sideways front. Lalaiet jika nanti bagi pocor sungai dan bagi pocor head buat nak kira ni ton somban dong itu nak apa? Tiba pocor tunggu ton lo somban putus subik le bobik bagi putus subik lo somban nyai no bumi panha dong itu nak apa? Tiba ton putus subik lo somban mulai ani penlalaiet ti pocor tunggu no cek nak kira. If you have someone that analyzes where the passes are going, so you don't need only where it starts but where it ends, you will also find, if you add the information of the foot, what most often happens. Is it a player with the ability to play with this non-dominant foot, and it's an advantage nowadays, either having a center back with a left foot to play, because it widens the options that you have for your team, but also to consider where you can work with your own players. Or when you are scouting, you know that maybe there's a limitation that we need to improve. Kita nanti pocor ambil no dan nakila lau sai song tim dai bo lu lau sai tim sai lu lau sai tim buat no. I'm sure you know, but when you look at the stats, they look like midfielders nowadays, the center backs. But it kind of always was. But now that the teams are starting to build up from the back, you get situations of a center back playing 100 passes per game. So, and it's normal that their success rate is over the top because they are playing usually in a position where they are not pressed too much. So don't be fazed by the number. Just know that it's normal that a center back usually gets better numbers than other players. Yang ni neodom no yang center back no que passo aí ton team build up no bokiga ani neodom mai no bandi dan kecuali. Now we do a side. Yeah. Okay, side backs. We discussed this yesterday to let you think about where you want your side back to be. If you want it to be too much in depth, or maybe increase the possibilities that you have to live. It's something that you can add when you are defining what you are looking for. Backside ke back Portugal, dia testar pun berjauh ban pun backside ke back Portugal, ti kun le no soy. Imbu le banti berjauh pun. It happens a lot when you get younger players coming in, especially when they were educated in teams that usually won games and more possession, where they are all flying at the same time. To know when is the proper time to go. And sometimes what happens is that you get the ball to the winger, 1v1 situation with space. And sometimes the fact that the fullback goes brings another man to create a 2v2 situation where we wanted was space for the winger. This is something that you can also consider when you are scouting for players like this.
คือบางทีอันนี้เราจะสตาร์ทของพอเจ้าคือการแต่ทีมพอเจ้าเป็นทีมที่ปกติมีบ้านเนาะบางทีพอเจ้ามักจนแบ็กไซด์กับแบ็กขวาขึ้นแต่ว่าถ้าสมมติว่าพอเจ้าบุกขึ้นเนาะมีพิกไซด์หรือพิกขวาเราอยู่คนเดียวเราตีหนึ่งเรามีพื้นที่บ้านแต่ว่าถ้าพิกแบ็กไซด์หรือแบ็กขวาขึ้นเป็น2v2เราไม่มีพื้นที่บ้านแล้วสนับปี And obviously, you can see trends that maybe you want your team to play like them too. This is Kyle Walker, and you see an area that you probably don't think that the fullback would get his actions. But within your game model, what you think, the type of player you have there, this might happen. And this might be something that you want to go for. And you will have a way of looking at the player and working with him. เนาะอันนี้เป็น data ของแคร์วอลเกอร์ซื่อๆเนาะพอเจ้าบึ้งเนาะอันนี้เป็นรายละเอียดของเราเราเป็นนักที่มาอยู่ในส่วนนี้ของการอย่างนี้เนาะ Here, I advise you, like we talked about, to distinguish between players. Defensive midfielder, or balanced midfielder, and the attacking midfielder. It's not the same. It depends on the system that you use, but you want different things from them. And I will add some information to this in 10 minutes. We finish, but then I will cover some answers. นี่ก็คือการตรงบึ้งเนาะเป็นการฮักเป็นเบอร์6เป็นเบอร์8บางทีเป็นเบอร์10เนาะพอเจ้าของผู้กับสตาร์ของพอเจ้าแยกแต่กันจากของกัน Like I told you, I felt it was my job. I don't have access to this, I don't use it. But know that this exists. Nowadays they created a metric, if you haven't heard of it, expected pass. So, if I make a pass to Patrick, the value of this pass, it will be a complete one. Was it a difficult pass? And we are measuring players all the same. What they are doing is they are evaluating the difficulty depending on the zone of the type of pass that's being done. เนาะเดี๋ยวนี้ผมมีแต่ expected goals เดี๋ยวนี้มี expected pass คือกันเนาะบางคนบางทีเกือบพอ 100% แต่ว่าพอเจ้าต้องบึ้งเนาะตอนนักกีฬาส่งบอลเราส่งบอลห้าไปเราส่งบอลอยู่ใส่เป็นคือคอยตีกับอเล็กเนาะเราส่งบอลห้าคอยอันนี้บุญญาณผมมีผู้ต่อสู้แต่ว่าพอเจ้าต้องบึ้งรายละเอียดเนาะนักกีฬาส่งบอลห้าไป If you were only looking at this, you would see, okay, Ruben Dias was expected to complete 92% of his passes. And then you would see he completed 93, 91, doesn't matter. But when you add that player, but how much they really completed above the expectation, the difficult passes. And here, you start seeing the quality or the difference between those attacking midfielders that start with. เนาะอันนี้คือการเกี่ยวกับ expected passes เนาะถ้าเป็นศูนย์เป็นคือโอเคจนข้าเจ้าที่ data ข้าเจ้าคิดว่าเราต้องส่งบอลประมาณ100ตัวสุดท้ายเรา100ตัวแต่ว่ามันถ้ามันหลายกว่าเป็นตัวอันนี้เป็นผู้ที่มีคุณภาพดีตอนส่งบอล And we can compare passes that were considered more difficult to achieve with the less ones, and we see the difference between players in terms of the risk that they are taking. อันนี้เป็นคือการมองเป็น risk เป็นคุณภาพตอนส่งบอลอันนี้เป็นตอนส่งบอลเนี่ย คือมีผู้ต่อสู้บ่มีผู้ต่อสู้เป็นบอลยาวหรือบ่เป็นบอลยาวหรือเป็นง่ายเนาะบางทีบ่มีผู้ต่อสู้เนาะ When you scout for players, how do you approach it? How do you go and select the position and you see how many players appear and you go and watch that video? How do you do that? เดี๋ยวนี้เราถามพระเจ้าเนาะ Now you ask them this is the question เราถามพระเจ้าเนาะตอนพระเจ้าอยากได้นักกีฬาใหม่ตอนพระเจ้าสเกาต์นักกีฬาพระเจ้าบึ้งอย่างพระเจ้าใส่อย่าง My intention is to provoke you. Because nowadays, players, it used to happen before too, but now you have a number to see. They need to fulfill so many missions throughout the game with the changes of system that the coach asks and everything. That to put the player in a box, you could be missing out on a player just because he appears as a winger, and you might have played
some fantastic games as a central midfield, but you didn't consider it. If you are accessing platforms that have that information, okay? Maybe when you start, open a little bit to see if you can get to this number. คือตอนพอเจ้าบึงดาต้าของนักกีฬาบางทีบึงเขาเจ้าเขียนว่านักกีฬานี้เป็นปีกซ้ายเนาะบางทีพอเจ้าบึงดาต้าของเรามันเกิดเป็นนักกีฬาที่โอเคอยู่จะโอเคแต่ว่าบางเกมเราที่รู้สึกเนาะเราที่การเดินแล้วตอนเราที่อยู่การเราสุดยอดเนาะอันนี้เป็นต้นผมมีแต่บึงดาต้าเนาะพอเจ้าต้องบึงคุณภาพนักกีฬาตอนเราที่เนาะ You could have played with my team, never played. Just to make a disclaimer, I'll go into it a little bit later. Tackles. This is one type of player that you would consider as one, maybe to give balance to your team. Maybe your team has so many forward players or attacking that you want to give space to, that you need this type of player. And then, this is his characteristics. But then, in terms of progressive passes, that's not his main strength. You don't count on him for that. You have other players to do it. อันนี้เป็นคือจอปริญญาเนาะนักกีฬาของอันนี้เป็นดัตต้าตอนเราเสียกับฟูลแฮมเนาะเราเป็นนักกีฬาโปรตุเกสแต่ว่าเราเป็นนักกีฬาของอาจารย์อเล็กเนาะอันนี้เป็นรายละเอียดตอนพัฒนาของปริญญาจอปริญญาเนาะตอนเราเทียบกับฟูลแฮมคือเราดีเนาะเราอยู่ไปไม่ทุกคนมีเดิน If you are with the ball, run. Run from this guy. เราเข้าเลยเราพยายามเนาะ And you see difference between the midfielders in terms of the risk and the progressive passes that they make. And if you think about it, within your idea, each and every one, all of you, consider the possibility to have a player that can have to make that long pass to change the shadow of the game. And sometimes, instead of just looking at the video broadly, and you need more information, if you have that ticked within the field, you will find some players that maybe you were not looking at, that have this fantastic ability to complete passes over 20-30 meters of space. ยืนยันเนาะบางทีพอจอเกมได้ในกีฬาที่สามารถสวิตช์เกมได้เนาะที่ใส่บอลยาวเนาะนี่เป็นคือตัวที่สำคัญเนาะอยู่ในเกมอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะอันนี้เป็นรายละเอียดที่พอจอต้องดูกัน Forget about this side, but another thing that you might expect from midfielders is that they attempt to shoot on goal, but mix this with all the information that we talked about this day, and this impacts a lot the player in position and where they shoot. อันนี้คือการเนาะพอจอใหญ่ใหญ่ของการที่ยิงบอลบ่หรือพอจอใหญ่ใหญ่ของการที่ส่งบอลซื่อๆอย่างนี้ปิดเนาะ Sometimes it's good to think when you are defining your principles on how you want to scout or analyze a player. The winger, the 1v1, but is he one that goes with the ball and shoots? Is he one just to take and shoot? And maybe one different characteristic might be more interesting to you. Just consider that there's a difference between just getting success in the 1v1 and shooting, or having the ability to go with the ball to create the opportunity for yourself. คือการกับปิดเนาะพอจอใหญ่ใหญ่อย่างจากปิดอยากปิดที่เทนนึงบ่อยากที่ปิดที่เข้าในบ่อยากปิดที่ส่งบอลบ่อยากที่ปิดที่ยิงบอลบ่อันนี้อีกส่วนนึงเป็นเราจะสร้างของพอจอเนาะพอจอต้องรู้พอจอต้องเก่งอย่างจากปิดเนาะ I love this. I don't have access to this, but it helps you to think about the game in a different way. This evaluated the ball receipts, in this case of Bernardo, because he was the top one in the Premier League doing this, in receiving with more space. And this is about game intelligence. When I move 1, 2 meters, 3 meters, and getting the ball. It's incredible when you think about it. The bigger the ball, the larger the space that we receives the ball. And if you can get players like this
or even for his teammates, this is fantastic. อันนี้เป็นรายละเอียดของเบรนาร์โดซิลวาตอนเราเด็กกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะพวกเจ้าได้รู้ว่าเราได้บ้านอยู่เท่าใดเนาะเรามาเก็บเป็นดีไซน์เนาะและถ้าอันนี้เป็นคือใหญ่เนาะเป็นคือเรามีพื้นที่บ้านใหญ่เนาะถ้าเป็นน้อยคือนี้พื้นที่บ้านน้อยบางทีมีพุทธสูงเนาะพวกเจ้าพูดได้เราได้บ้านอยู่ไซน์เรามีพื้นที่บ้านบ่เราสร้างพื้นที่บ้านเป็นบ่ I know sometimes this is not to show to your players. Some players don't care about this type of players. But in some contexts where you work, and me too, I did this with the players who are coming through. Under 21 players, some of them are 23 years old, already big players. But when you have this kind of reference, especially within our country too, and you can get them an idea why we are on them in the technical improvement exercise. Do this, don't be like that. There's a reason why. And sometimes this is to get them on board. If they are not doing it all at the same time, we try to get them on board sometimes with this information. อันนี้เป็นดาต้าที่ดีถ้าพวกเจ้าอยากอธิบายให้นักกีฬาเป็นอย่างตรงจริงออกเป็นอย่างตรงสั่งเป็นที่บ้านตอนพวกเจ้าซ้อมเนาะบางทีเป็นนักกีฬาที่ผู้เห็นเต็มที่มีแต่ท่าบ้านแบบนี้เนาะพวกเจ้าต้องอธิบายให้นักกีฬาบ่ต้องให้จังซี่พวกดึงสร้างเป็นที่บ้าน No. Sometimes it's better to value your eyes watching video when it comes to the dribbles than to. It's not to trust the data, but it's not the same thing to have 100 passes completed in 300 than to have one dribble completed out of 3. Can you try to see it? It's not the same. It doesn't have the same value, and I will explain, to make 100 passes complete out of 300 attempts, or to get one dribble complete out of 3 attempts. เนาะโอเคอันนี้เกี่ยวกับดริบลิ่งเนาะเราบอกว่าพวกเจ้าต้องดูรายละเอียดเนาะบางทีพวกเจ้าเห็นนักกีฬาส่งบอลเราส่งบอล300 ตัวเราส่งบอลได้100 ตัวแต่ว่าพวกเจ้าอยากได้เรื่องเกี่ยวกับดริบลิ่งถ้าบางทีเราไป3 ตัวเราชนะ3 ตัวที่1-1เนาะอันใดสำคัญ The result is the same. The mathematics is the same. You divide 1 by 3, 100 by 300, the number is the same. Why doesn't it have the same value for us? คือ You want to think about what's the answer? คืออีกตัวหนึ่งเนาะถ้ามีนักกีฬาเราส่งบอล300 ตัวมาหดหมู่100 ตัวหรือมีนักกีฬาเราเฮ็ดเป็นดริบเบิลเราไป3 ตัวแต่ว่าเราตี1-1เราชนะแต่ตัวเดียวอันใดเป็นตัวที่พวกเจ้าอยากได้จากดริบเนาะอันใดเป็นตัวที่สำคัญ You were thinking about coaching when you came here, and now this guy brings mathematics. This is not my area, but I needed to learn this to make me better, so that I don't look at the game and maybe get misled, because it's about preference. You should value more and consider more data that happens a lot in the game. Dribbles, duels don't happen a lot in the game. You have one dribble, one in 3 attempts. In the other game, you do 3 in 3, and you jump from 33% success to 100% success. And you have 100 passes. And in the next game, 300 passes, or 101, and you don't get that jump in the success difference. คือเราอยากอธิบายอย่างเนาะ Do you understand the idea? ทำไมเป็นต้นส่งบอลเนาะอยู่ในเกมบางที50 ตัว100 ตัว150 ตัวแต่ตอนที่1-1บางทีอยู่ในเกมเดียวแต่ที่2หรือ3 ตัวเนาะ Maybe I can explain it. I'll try better. Listen. One dribble in 3, the next game 3 in 3. You jump from 30%, 100%. Let's increase 2 passes in the other side too. 100 passes, 102. And your result is 33.5%. So
be aware of this, and when people come to talk to you, oh, this guy is having 70% last match of success in dribbles. Let's look at context, bigger picture. Hey, calm down, be cool, calm down. Let's think about this for a while, okay? That's my idea to you. ทำไมเนาะที่เราอยากจะอธิบายเป็นในนอนพระเจ้าตุ่มบึ้งตาตาพระเจ้าตุ่มเข้าใจตาตาแต่ว่าเราในนั้นพระเจ้าเพราะพระเจ้าตัดสินใจหรือพระเจ้าคิดว่าโอ้อันนี้เป็นนักกีฬาที่ดีอันนี้เป็นนักกีฬาที่ดีให้พระเจ้าบึ้งจับตาตัวเองเนาะแล้วให้ไอ้ที่ตัวเอง For training, maybe this can be interesting for you. Subjective qualitative analysis. You take away the dribbles that your players do. You want to talk to your wingers that they need to increase their success rate. You can lose 10 balls out of 10. But you can add a further layer that I thought it was really interesting. How many of your successful dribbles actually lead to a shot? Or a cross? Or a continuing action? Because if you pass one player and you lose the ball, that's not good for your playing style. So maybe you can think about ideas. Oh, let me add this or tell the scout to take this information. คือบางทีพอเจ้ามีพิกเนาะทุกๆเทื่อเราที่นึกเราสนานเนาะทุกๆเทื่อแต่ว่าพอเจ้าต้องลึกเนาะนั่นจะเนาะเราเห็นทริปลิกเราเห็นอย่างตอนเราส่งบ้านทีมของเรามีประตูบอลยิงเข้าบอลหรือบันเสียตลอด I just thought this I couldn't resist. GPS, everything, the physical metrics, guys, context. Hey, give me the slow one. Yeah, you can. Take the fast one. Take the slow one, no problem at all. Always put context to things. อันนี้เป็นจุดยาน้องถ้าพอเจ้าบึ้งความไว้ของนักกีฬาพอเจ้าเห็นว่าไพ่ซาสุดเป็นเบอร์นาร์โดซิลวาแต่ว่าพอเจ้าบึ้งตัวเล็กที่ว่าโอ้เราเป็นคนซาเราเป็นนักกีฬาโอ้เราเป็นนักกีฬาที่ดี Stay with me. If you need to get short a little bit in the session, no problem. I really wanted to share this with you. Not because of me, but because I think it might be of interest to you. Because what do you look for in a striker? Oh, that he scores half a goal per game. เดี๋ยวนี้กองหน้าเนาะรายละเอียดของกองหน้า That he shoots 7 times per game, 9 times per game. Where are you basing your information? What's the average that a striker in the best competitions, but with all the teams, actually does? So that you, or your owner, or your sporting director, aren't looking for the Camilo or the thing that doesn't exist. And let's look at it. อย่างกองหน้าคือการพอเจ้าสนใจอย่างอยู่ในเกมนึงเรายิงจากเทือโอเรายิงเข้าจากลูกเนาะ All leagues that start small men at the time. I think we were talking about 50 at least at the time. So you are talking that the average striker 0.3. Take away the penalties because we'll talk tomorrow. This is a lot. 0.3 goals per 90 minutes. อันนี้เป็นรายละเอียดของงานเนาะถ้าเจ้าใส่ data ของรายละเอียดเนาะนั่นกันเลยถ้าเจ้าเห็นว่าอันนี้เป็นบุมีจุดโทษเนาะแต่ว่าอยู่ในเกมนึงเนาะปกติเมื่อกี้เรามีบอด0.4 ลูกต่อเกม Only a very small fraction in a season will score, and it's not 90%. No, it's the top 90. It's the top of the strikers who score 1 goal every 2 games. We all wanted Ronaldo's, Messi's, we wanted a lot of goals, but that's not the normal, the average that happens. Okay? จากกองหน้ามีแต่ 10% ที่กองหน้าที่ยิง1 ลูกทุกๆ2 เกม I want to provoke you. I didn't do it before, but 2 shots per game. And you are scouting strikers only based on that. Know that. And you go to a game to scout a striker again. You need more information. This is the average. Okay, you can shoot 3-4 times, it can happen. But this is the average that happens. Aren't you missing opportunities in training? Even in the finishing exercises too. You have the video, you have your scout, someone, all the shooting, all. I did it myself. National team, part time, okay?
but all the shooting. Sometimes finishing exercises in a day, 200 shots. Head shot, foot shot, no pressure, versus a player. Aren't you missing opportunities to evaluate your players and maybe seeing where can I improve this way? Because in training, we have a lot more of this type of action. เนาะบางทีพอโจบึ้งรายละเอียดของกองหน้าปกติพอโจเห็นมากองหน้ายิงบอดซ้ำเถื่อเท่านั้นบอดซ้ำเถื่อเนาะเป็นอย่างเราอยากอธิบายอย่างนี้อยากพอโจเข้าใจบางทีพอโจบึ้งติดเกมเดียวพอโจเห็นกองหน้าที่สองเถื่อหรือยิงสองหรือซ้ำเถื่อซื่อๆเนาะพอโจคิดว่าอันนี้เป็นกองหน้าที่ผมมีคุณภาพเนาะว่าอันนี้พูดถึงThe average expected goal per shot is around this value, and now you know you wished it was as they get closer to the goal that they would be around 0.3, but it's not. The average shot usually has this value, 1.30. สัญญาตอนยิงเนาะบอด0.2ตรงไหนยิงเนาะ And the difference between a striker, between the zones where he usually shoots, just a single change when he gets closer, more central, can mean the difference if you consider 30 games that they both play. But one has that profile of shooting. This one has that. You can be talking of a difference of almost 5 goals at the end of the season. อันนี้คือการน้องตัวพอโจเห็นตรงนั้นนี้แล้วยิงจากเถื่อทุกๆนัดเนาะพอโจอยากได้โครงการที่ยิงได้เถื่อจะยิงพวกเขาหรือพอโจอยากโครงการที่เข้าอยู่ในโซนนี้หรือเราสร้างโอกาสเนาะเราโอกาสขึ้นเนาะจนเข้าโซนนี้ให้ได้จบสกอร์ Guys, it's not about space science. Please don't think that way. Maybe this is the thing. Aren't we missing opportunities because probably some players don't know about this? This is about you thinking, can I intake this into my model? Do I have the players for it? And there's a reasoning behind it. And maybe their numbers will also improve. It's just this knowledge that you know. เนาะอีกเทื่อนึงพอโจบึ้งแต่ถ้าพอโจต้องบึ้งตัวจริงอยู่ในลึกและพอโจต้องบึ้งอยู่ในระบบคอยกับสไตล์คอยใส่ในที่